Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible Reading, notun din laga swagat ase. Aji din 685. Aji laga povitro kitab puribole tu Ezekiel laga kitab, chapters 5 through 7. Ezekiel chapter 5. Ezekiel nijer chuli khan katise. Aru apuni manu laga chokora, apuni ekta dhar thakia kutari lobi, apuni ekta chuli katia kutari lobi. Aru etu apuni laga matha upor te aru apuni laga dari upor te par hobo dibi. Etu piche apuni ojun kuribole pala khan lobi aru utu chuli khan bhag kuribi. Apuni tin bhag laga ek bhag utu town laga majo te jui te julabi, jetia dhuria laga utu din khan pura hobo. Aru apuni tin bhag laga ek bhag lobi, aru etu ke ekta kutari pora maribi. Aru tin bhag laga ek bhag hawa te phelabi, aru ami taikhan piche ekta dao ulabo. Apuni bi tate pora olop lobi, aru etu khan apuni laga kapur khan te bandibi. Etu piche etu khan aru bi lobi, aru etu khan utu jui majo te phelabi, aru etu khan jui pora julabi. Kile koile tate pora ekta jui ulai kene Israel laga sob ghor te ahibo. Enika koise utu Malik Ishwar. Etu ase Jerusalem. Ami etu ke utu desh khan aru jaga khan majo te rakhise je etu ke gol kuri kene ase. Aru tai ami laga faisla khan utu desh khan pora besi bia khan te bodoli kurise. Aru ami laga niyom khan utu jaga khan pora besi ji tai ke gol kuri kene ase. Kile koile taikhan ami laga faisla khan aru ami laga niyom khan mania nai, taikhan etu khan bithor te ja nai. Etu nimite enika koise utu Malik Ishwar. Kile koile apuni khan utu desh khan pora ekdom besi kurise, jun khan apuni khan ke gol kuri kene ase, aru ami laga niyom khan te ja nai. Ami laga faisla khan bi rakhia nai. Utu desh khan laga faisla khan hisab te bi kuria nai, je apuni khan ke gol kuri kene ase. Etu nimite enika koise utu Malik Ishwar. Sabi ami, matlab ami, apuni ulta ase, aru apuni majo te faisla khan chulabole, chulabo utu desh khan ke dikhai kene. Aru ami apuni bhitor te utu kuribo je ami kuria nai, aru je nisina ami ketia bi kuribole nohoi, apuni laga sob khin lagia khan nimite. Etu nimite baba khan chokora khan ke khabo apuni majo te, aru chokora khan nijer baba khan ke. Aru ami apuni bhitor te faisla khan chulabo, aru apuni pura sob bachi kene thakia ke ami sob hawa khan te khitai dibo. Je nimite, jinika ami jinda ase, utu Malik Ishwar koise. Je hoile bi, kile koile, apuni ami laga pobitro jaga ke, apuni laga sob khin lagia saman khan pura moila kurise, aru apuni laga sob khin lagia khan pura. Etu nimite ami apuni ke kumti bi kuri dibo. Ami laga suku charibole bi nohoi, ami olop bi morom kuribole bi nohoi. Apuni laga tin bhag laga ek bhag bimar khan pora moribo, aru nakhai kene taikhan ke apuni majo te khotom kuribo. Aru tin bhag laga ek bhag apuni ke gol kuri kene dao pora giribo. Aru ami tin bhag laga ek bhag ke sob hawa khan te khitai dibo. Aru ami taikhan piche ekta dao ulabo. Enika pura ami laga khong pura hobo. Aru ami laga khong ami taikhan opor te aram kuribo dibo. Aru ami mon shanti hobo. Aru taikhan janibo, ami utu Malik mon laga takot pora etu koise, jetia ami taikhan opor te ami laga khong pura kuribo. Etu opor te ami apuni ke moila banabo, aru ekta kali kuria utu desh khan majo te jun khan apuni ke gol kuri kene ase, taikhan sob osor te jun par hobo. Enika pura etu hobo ekta kali kuria aru ekta hasia, ekta samjhai dia aru ekta asurit utu desh khan nimite jun khan Apuni ke call kuri kene ase, jetia ami cholabo faisla khan apuni bhitor te khong hui kene aro khong pura aro bisi khong pura gali kuri kene ami utu malik etu koi dise. Jetia ami takhan opor te phatabo khabole napa laga utu bia der khan ji hobo takhan laga khotom nimite aro ji ami phatabo apuni khan ke khotom kuribole aro ami apuni khan opor te utu khabole napa bisi kuribo aro apuni khan laga ruti laga khuri bhangabo. Enika pura ami apuni khan opor te khabole napa aro bia janwar khan phatabo. Aro takhan apuni khan ke mon dukh kuribo dibo. Aro bimar aro khun apuni pura par kuribo. Aro ami apuni opor te utu dao anibo, ami utu malik etu koi dise. Ami utu malik etu koi dise. Ezekiel chapter 6. Utu malik murti puja ke bia koise. Aro utu malik laga kotha ami osor te ahise, koise, manu laga chokora, apuni laga mukh Israel laga bahar khan phine rakhibi, aro etu khan ulta prophecy kuribi. Aro kobi, apuni khan Israel laga bahar khan, utu malik Ishwar laga kotha hunibi. Enika koise utu malik Ishwar bahar khan ke, aro chutu bahar khan ke, utu nodi khan ke, aro utu bahar niche khan ke. Sabi ami, matlab ami, apuni khan opor te ekta dao anibo, aro ami apuni khan laga ucha jaga khan khotom kuribo. Aro apuni khan laga puja jaga khan khali hobo. Aro apuni khan laga murti khan bhangibo. Aro ami phelabo niche apuni khan laga morai dia manu khan ke, apuni khan laga murti khan osor te. Aro ami Israel laga bacha khan laga moria gao khan tai khan laga murti khan age rakhibo. Aro ami apuni khan laga hardi khan, apuni khan laga puja jaga khan ke gol kuri kene phelabo. Apuni khan laga sob thakia khan, thakia jaga khan te, utu town khan bia hui kene thakibo, aro utu ucha jaga khan khali hobo. Tetia apuni khan laga puja jaga khan bia hui kene thakibo, aro khali banabo, aro apuni khan laga murti khan bhangibo, aro khotom hobo. Aro apuni khan laga noksa khan ke kati kene girabo, aro apuni khan laga kam khan ghin lagia hobo. Aro utu morai dia apuni khan majo te giribo, aro apuni khan janibo ami ase utu malik. Tetia bi ami olop bachi kene thakia ke charibo. Tetia apuni khan pura kunba thakibo, jun utu dao pura utu desh khan majo te pulabo, jetia apuni khan ke utu desh khan te khetabo. Aro takhan jun khan apuni khan pura pulabo, utu desh khan majo te ami ke mon te kuribo, ji jaga te takhan ke dhuri kene lui jabo. Kele koile ami takhan laga rendi baji mon pura bhangise. Je ami pura jaise, aro tai khan laga suku khan logote, je tai khan laga murti khan piche rendi baji kuribole jai thake. Aro takhan utu bia khan nimite niche giri kene hilibo, je takhan kurise, takhan laga sob ghin lagia khan bhitor te. Aro takhan janibo, ami ase utu malik. Aro ami misa misi koa nai, ami etu bia takhan logote kuribo. Enika koise utu malik Ishwar, nijor hat pura maribi, aro apuni laga theng pura maribi. Aro kobi, Israel laga utu ghor laga sob bia ghin khan nimite, aya, kile koile takhan giribo dao pura, nakhai kene aro bimar pura. Tai jun dur te ase bimar pura muribo, aro tai jun osor te ase dao pura giribo. Aro tai jun bachi kene ase, aro dhurise nakhai kene muribo. Enika pura ami laga khong ami tai khan opor te pura kuribo. Tetia apuni khan janibo ami ase utu malik. Jetia tai khan laga moria dia manu khan tai khan laga puja jaga khan ke gol kuri kene tai khan laga murti khan majo te hobo, sob chutu bahar opor te, sob bahar khan opor te, aro sob pata thakia ghas niche, aro sob mosto oak ghas niche, Utu jaga te, je jaga te taikhan laga sob murti khan osor te taikhan mitha gun dise. Enika pura ami laga hath ami taikhan opor te lamba kuribo. Aru utu jaga khali kuribo, hoi, Diblath phene thakia utu suka jungle pura bishi khali. Taikhan laga sob thakia jaga khan te aru taikhan janibo ami ase utu Malik. Ezekiel chapter 7. Israel nimite khotom osor te ase. Itu opor te utu Malik laga kotha ami osor te ahise, koise, aru bi apuni manu laga chokora, enika koise utu Malik Ishwar, Israel jaga nimite ekta khotom, utu khotom ahise, itu jaga laga charta kinar khan te. Itya utu khotom ahise apuni opor te, aru ami phatabo ami laga khong apuni opor te, aru apuni laga faisla kuribo apuni laga rasta khan hisab te, aru apuni opor te tirabo apuni laga sob ghin lagia khan. Aru ami laga suku apuni ke chari bole nohoi, ami morom bi lagi bole nohoi. Hoile bi ami terabo apuni laga rasta khan apuni opor te, aru apuni laga ghin khan apuni majo te thakibo, aru apuni khan janibo ami ase utu Malik. Enika koise utu Malik Ishwar, ekta bia, khali ekta bia, sabi ahise, ekta khotom ahise, aru khotom ahise. Itu apuni ke bisari ase, sabi, itu ahise. Utu picture apuni osor te ahise. O apuni jun utu jaga te thaki ase, utu homoi ahise, diktar laga utu din osor te ase. Aru pahar khan laga awaz aru bi nahobo. Itya ami joldi ami laga khong apuni opor te thalibo, aru apuni osor opor te ami laga khong pura kuribo. Aru ami apuni laga faisla kuribo, apuni laga rasta khan hisab te. Aru apuni ke terabo, apuni laga sob ghin khan nimite. Aru ami laga suku nacharibo, ami morom bi lagibole nohoi. Ami terabo apuni ke apuni laga rasta khan aru apuni laga ghin khan hisab te, je apuni majo te ase. Aru apuni khan janibo ami ase utu Malik jun mari thake. Sabi utu din, sabi, itu ahise, utu picture ulai kene jaise, utu khuri pakise, phutani ulaise. Mara mari uthise, bia kuria khan laga ekta khuri te. Taikhan kun bi nathakibo. Taikhan laga kunba bura bi nohoi. Taikhan laga eku bi nohoi. Taikhan nimite mon dukh bi hobole nohoi. Utu homoi ahise, utu din osor hoise. Kinia manu khushi nahobo, bikri kuria bi mon dukh nakuribo. Kele koile khong tate laga sob manu khan opor te ase. Kele koile bikri kuria tate wapas nahobo, ji bikri kurise. Taikhan titia bi jinda thakile bi, kele koile itu sapana tate laga sob nimite ase. Jun wapas nahobo, kun bi nije ke takot nakuribo, tai laga jibon laga galti te. Taikhan baja bajaise, matlab sob tiyari kuribole. Hoile bi kun bi lorai te ja nai. Kele koile ami laga khong tate laga sob opor te ase. Israel laga pap khan nimite sajai. Utu dao bahar te ase, aru utu bimar, aru utu khabole napa bhitor te. Tai jun kheti te ase, dao pora muribo. Aru tai jun utu town te ase, khabole napai kene, aru bimar tai ke khabo. Hoile bi taikhan jun itu khan pura bachise, pulabo, aru bahar khan opor te bahar, niche khan laga dove chiria khan nisina hobo. Taikhan sob mon dukh kuri kene, sob nijor galti nimite, sob hath khan komjor hobo, aru sob gutna khan pani nisina komjor. Taikhan nije ke pusta kapur khan pura bi bandibo. Taikhan nije ke pusta kapur khan pura bi bandibo, aru phui thakan ke bon kuribo. Aru sorom sob mukh khan opor te hobo. Aru taklu taikhan laga sob matha khan opor te. Taikhan rasta khan te nijor jan te phelabo, aru taikhan laga suna hatai dibo. Takhan laga chandi aru takhan laga suna takhan ke bachabo naparibo. Utu Malik laga khong laga din te etu khan takhan laga atma khan phorta nakuribo. Takhan laga pet khan bi phorta nahobo. Kile koile etu takhan laga galti nimite theng maria saman ase. Tai laga suna chandi laga sundur hoile tai etu raja nisina rakhise. Hoile bi takhan etu pura takhan laga khin khan aru takhan laga khin lage saman khan laga murti banaise. Etu nimite ami etu takhan pura dur te rakhise. Aru ami etu nachinia manu khan laga hat khan te dibo ekta saman nimite, aru prithibi laga bia ke ekta lut nimite, aru takhan etu ke moila kuribo. Ami la muk bi ami takhan pura hatai dibo, aru takhan ami laga lukai kene thakia jaga ke moila kuribo. Kile koile chor khan etu bhitor te ghusibo aru etu ke moila kuribo. Ekta loha rusi banabi, kile koile etu jaga khun kuria kam khan pura phorta hoise, aru utu town maramari pura phorta ase. Ji nimite ami sob pura bia Ishwar najania jati khan ke anibo, aru takhan lobo, takhan laga ghor khan. Ami takot thakia laga bhal ke khotom kuribo, aru takhan laga pobitro jaga khan moila hobo. Khotom ahi ase, aru takhan shanti bisaribo, aru tate nathakibo. Bia opor te bia ahibo, aru bia khobor opor te bia khobor. Titia takhan bisaribo prophet pura ekta sapna. Hoile bi niyom pujari pura jai jabo, aru bura khan pura samjhai dia. Raja mon dukh kuribo, aru neta khan khali hui kene thakibo, aru utu jaga laga manu khan laga hat khan diktar pabo. Ami takhan nisina takhan ke kuribo, aru takhan chari dia khan hisab te ami takhan laga faisla kuribo, aru takhan janibo ami ase utu Malik. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kene huni loise. Aru pobitro atma hi apni khan jiban te asurit kam hobole dibo. Ishwar hi sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.